Selepas pasangan Agnes, suami dan anak lelaki dia salah cakap. Action. Hai semua, saya Werni. Terima kasih sudah nonton video saya. Sebaik kamu yang belum subscribe YouTube channel saya, akan tekan like, lonceng, dan komen supaya kamu boleh tahu bila masa saya upload video baru. Hari ini saya akan bercerita tentang satu rumah bersejarah. Rumah itu masih ada sampai sekarang, masih berdiri kukuh dan berada di Sandakan Sabah. Dikatakan juga rumah itu telah dihuni oleh 26 orang pada zaman dahulu, dan mesti ada story dia. So, video kali ini saya akan cerita 3 penghuni, pengalaman mereka yang seram semasa dorang tinggal di rumah itu. So, stay watch karena kamu akan mendapat sesuatu yang menarik. Rumah Agam Agnes Kate. Rumah ini terletak di Jalan Istana, Sandakan Sabah. Pada mulanya, rumah ini dinamakan New Lands, tapi telah ditukar kepada rumah Agnes Kate suatu ketika dahulu. Rumah ini telah dibina hampir ratusan tahun yang lalu. Tapi selepas ininya selesai dibina, tidak ada orang yang tinggal di sana dan akhirnya terbiar sehingga dikatakan hampir musnah akibat serangan Perang Dunia Kedua. Namun, Jabatan Museum Negara Sabah mengambil inisiatif untuk memulihkan rumah ini kembali pada tahun 2001. Dengan mengekalkan reka bentuk asalnya, semua struktur dia, dalaman rumahnya semuanya sama, tidak diubah pun semasa mereka memulihkan rumah ini. Bukan itu saja, menurut catatan rumah ini telah dihuni oleh individu seramai 26 orang. Namun, persoalannya, terdapat 26 orang yang tinggal di rumah ini. Kenapa rumah ini tiba-tiba diganti kepada rumah Agnes Kate? Agnes Kate ialah orang yang pernah tinggal di rumah ini juga, yang pada mulanya nama rumah ini New Lands. Saya pun heran, ada banyak orang itu, 26 orang. Kenapa ada satu orang saja, nama seorang saja tuh karena ganti dengan rumah ini. Artinya rumah ini diganti dia punya nama jadi seseorang nih. Kamu paham juga kan? Rajin-rajin lah kamu membaca. Selepas Agnes, suami dan anak lelaki dia pulang ke tanah air pada tahun itu 1952, rumah ini telah dihuni beberapa konservator hutan yang lain. Namun tidak lama selepas itu, pada tahun 1992, rumah itu kosong kembali. Dan bertambah teruk keadaan dia karena tidak ada orang yang tinggal sana, tidak ada orang yang mengurus tempat itu. Dan kalau kamu mau tahu, keliling rumah itu semua hutan. Tempat itu juga telah dijadikan pengumpulan para penagih dadah. Banyak aktiviti yang tidak bermoral dilakukan di sana, aktiviti rambang, vandalisme, dan banyak. Oleh itu, selepas 8 ataupun 9 tahun kemudian, usaha untuk memulihkan tempat ini akhirnya dijalankan pada tahun 2000 ISO oleh Jabatan Museum Negara Sabah dan beberapa pihak lain untuk bekerjasama melakukan pemulihan terhadap rumah Agnes Kate. Agnes Kate Home. Oleh itu, sejak rumah ini dibina, semua bentuk dan struktur dia itu tidak diubah, malah dipulihkan dengan bentuk yang sama, tidak diubah. So, pihak berwenang tidak lagi membenarkan siapapun tinggal di rumah ini. Akhirnya rumah ini tidak terbiar, rumah ini dijaga dengan rapi, dia kelihatan cantik. Dan sampai sekarang rumah itu telah dijadikan pusat destinasi perloncongan yang terbaik 10 tempat. Memang cantiklah tempat dia. Dia punya, orang cakap rumah itu rumah pertama yang dibuat menggunakan kayu. Dan ya, sekeliling tempat itu memang hutan. Nanti saya kasih tengok kamu dia punya video. N di ujung-ujung.
Orang pertama Agnes Kate. Tapi sebenarnya dalam catatan Agnes Kate orang kedua. Ada lagi orang pertama. Tapi saya mau kasih cerita 3 orang saja. Jadi yang pertama Agnes Kate. Agnes Kate kelahiran di tarikh 6 Julai 1901 di Illinois, Amerika Syarikat. Agnes Kate ialah seorang penulis cerita fiction. Pada zaman dahulu, dia juga dikatakan seorang penulis fiction yang sangat-sangat tersohor. Nah, kalau sudah cakap tersohor tuh, memang dia betul-betul terkenal sudah. Karyanya banyak disiarkan dalam majalah terkemuka termasuk Reader Digest. Malah selepas Agnes menamatkan pengkajian di University of California, Berkeley, dia pernah bertugas sebagai seorang wartawan dengan The San Francisco Examiner pada tahun 1924. Ketika Agnes berumur 23 tahun ketika itu. Oleh itu, pada tahun 1934, Agnes telah berkawin dengan seorang lelaki named Harry. Harry pada masa itu bekerja sebagai seorang pegawai konservasi hutan di Sandakan. After Agnes and Harry get married, at the same year, Agnes berhenti dari kerja wartawannya. Lalu Agnes mengikuti suaminya si Harry bersama seorang anak lelaki dia pindah ke Sandakan. Cerita dorang tuh mula-mula dorang pindah di Sabah, rumah dorang kecil, rumah bujang. Tapi tidak lama selepas itu, beberapa bulan lalu, dorang pindah di rumah ini yang dinamakan rumah Agnes Kate ini dan tinggallah dorang di sana. So teh sudah kerjanya si anti Agnes. Dia pun pandai bosan di rumah satu orang. Dan di rumah inilah dia mula untuk melakukan kembali dia punya hobi. Hobi dia ini memang sudah dari kecil dia suka, yaitu menulis cerita. Dengan itu Agnes telah menghasilkan buku pertamanya, Land Blow the Wind, pada tahun 1939 selepas 5 tahun tinggal di rumah itu. Land Blow the Wind merupakan sebuah buku yang membuat orang tempatan Sabah bangga akan Agnes Kate. Buku ini menceritakan kehidupan masyarakat di Sabah yang kaya dengan recah adat resam, keindahan semula jadi, relationship antara banyak kaum dan bangsa. Bukan itu saja, buku ini juga telah menerima anugerah buku bukan fiction yang terbaik dalam satu pertandingan anjuran Atlantic Monthly. Itulah kenapa Agnes Kate boleh digelar penulis tersohor. Banyak dia punya aspek sebenarnya kenapa sebab dia menjadi seorang tersohor. Tapi yang paling menarik yang saya tahu, buku Land Blow the Wind ini telah mengalahkan 600 buah buku yang lain yang mengikuti pertandingan ini. Dan mungkin sebab itulah tempat ini, rumah ini yang dijadikan museum sekarang ditukar namanya dari Newlands kepada Agnes Kate Home. Dikatakan bagi menghargai buku Land Blow the Wind ini karya by Agnes Kate. Panjang ini cerita Stianti ini. Kalau saya kasih cerita ini, sampai ini 40 menit. Tapi tidak lebakan panjang betul. So saya akan ambil part yang seram saja, di mana ada satu penampakan sosok wanita yang dilihatnya si Agnes di rumah itu. Sebelum Agnes Kate, suami dan anak lelaki dia pulang ke Amerika Syarikat untuk selama-lamanya. Pada masa itu tahun 1952, selepas 18 tahun tinggal di rumah itu, Agnes Kate telah meninggalkan satu catatan
pengalaman seramnya semasa berada di rumah ini. Cerita itu demikian. Kata Agnes dalam surat itu, cacatan itu, saya tidak percaya hantu. Tapi kenapa katanya hampir setiap hari dia akan melihat seorang wanita, sosok seorang wanita, tapi tidak dikenalinya. Sepanjang dia tinggal di sana, tiada orang pun seperti itu yang saya nampak. Tapi kenapa suatu hari ini saya tiba-tiba nampak orang ini? Cara penampakan tuh begini. Bila dia berada di rumah itu seorang diri, dia akan melihat sosok wanita itu. Wanita itu akan membuat Agnes terpukau, terdiam, sampai Agnes betul-betul fokus dengan apa yang dibuat wanita ini. So, sosok wanita ini akan berjalan di satu bilik. Yang paling tidak logiknya, bila wanita itu keluar balik dari bilik itu, dia sedang membawa seorang budak. Wanita dan budak itu akan turun di bawah. Agnes pun akan mengikuti mereka dari belakang. Setelah sampai di satu sudut nih, perempuan itu akan berhenti. Dia akan menoleh dengan si Agnes, baru dia melambai. So, itulah dia punya cerita, pengalaman dia, apa yang dia tulis dalam cacatan itu. Tapi oke juga, sabtu ada benda buruk yang berlaku ataupun apa ada kematian yang berlaku. Yang paling bestnya, si Agnes tulis di cacatan itu, saya gembira dapat tinggal di rumah ini. Ya sudahlah, cerita penghuni kedua. Setelah keluarganya si Agnes pulang ke Amerika Syarikat, rumah ini kosong untuk beberapa waktu, namun dihuni lagi dengan sepasang suami istri. Istrinya bernama Rosemary. Suaminya bernama G.L. Garson. Pada masa itu tahun 1955. So, setiap hari Rose akan ditinggalkan oleh suaminya sebab suami dia ini bekerja di kota Kinabalu. So, of course lah si Rosemary ini satu orang di rumah dan tidak kawan. Dan kisahnya demikian. Suatu subuh, si Rosemary terjaga dari tidur dia. Dia terjaga karena terdengar hentakan pintu yang buka tutup. Mestilah bahkan boleh tahu kalau pintu itu satu kali saja kan tutup, mesti ada orang masuk. Tapi ini dia buka tutup berkali-kali. Itu membuatkan si Rosemary tidak berganjak dari katil dia. Dia tetap still mendengar hentakan itu sampailah hentakan pintu itu tiba-tiba berhenti. So dia rasa macam oke sudah. Tapi tiba-tiba ada pula orang berjalan. Dia naik tangga terus menuju di biliknya si Rosemary, dan pintu itu pelan-pelan dibuka. Rasa takut itu sudah membara tempat si Rosemary. Dia punya mata ini tiba-tiba berkabur. Namun sebelum dia pengsan, dia sempat nampak satu sosok wanita yang memandang dia tajam. Dan selepas dia sudah wake up dari pengsan dia tidak ingat sudah. Hanya cerita yang tadi itu saja dia ingat. Oleh itu pada tahun 1967, selepas 12 tahun tinggal di rumah itu, Rosemary dan suaminya berpindah. Next, cerita penghuni yang ketiga. Di tahun yang sama, 1967, dengan beberapa bulan sejak rumah itu dihuni lagi. Rumah itu dihuni oleh satu keluarga dan ada maid dia. Dan menurut cerita ini kali bukan antara keluarga tuh yang dikacau ataupun nampak penampakan itu, tapi dia punya maid. Kejadiannya demikian. Suatu hari semasa ini maid sedang membersih-bersih dari atas, dia turun bawah, dia kasih bersih semua anak tangga, dia kasih bersih meja, dia menyapu, semualah kerja maid kan. Hingga mau hampir selesai sudah dia punya kerja, sampailah dia di bahagian tangga yang mau naik atas tuh, bagian sana. Kalau saya kan, saya punya mata ini sensitif. Kalau saya macam
mata saya tanpa begini, tanpa banyak goyang kan, saya boleh nampak sosok. Macam penyapu tuh kan, saya boleh nampak macam ada orang berdiri, macam orang itu penyapu. Macam apa lagi? Macam gayung kan karena sangkut di kayu yang berdiri itu karena sangkut situ, saya boleh nampak ada orang. So begitulah macam apa si maid ini nampak. Semasa dia sedang membersih-bersih di bahagian tangga, mungkin sini itu tangga, jauh sedikit itu tempat dia kasih bersih. Mata dia nih tiba-tiba ternampak macam ada satu lembaga hitam. Dia tidak berani untuk tengok sebab dia pikir itu mungkin hanya macam cahaya matahari. Tapi dia punya jiwa mengatakan yang dia harus tengok. So dia memberanikan diri untuk tengok. Bila dia sudah tengok, dia terpukau, dia ternampak seorang wanita sedang berdiri di sana, berambut panjang, memakai baju tidur warna putih. Muka dia nih hitam, dibilang. Baru tuh dia cara dia tengok tuh betul macam buat memang betul-betul mau terkencing. Bukan saya. Tapi tidak lama pun lembaga wanita tuh tengok dia tiba-tiba hilang. Oleh itu di tahun 1968, family Tom dan Maid yang tinggal di rumah itu telah berpindah lagi. Beberapa bulan saja dorang tinggal sana. Lain lah macam keluarga si Agnes 18 tahun, keluarga si Rosemary 12 tahun. Ini beberapa bulan aja. So itulah cerita 3 penghuni pengalaman mereka semasa tinggal di rumah New Lane ataupun sekarang nama dia Agnes Kate House. Sampai sekarang rumah itu masih ada dan dijadikan museum tempat destinasi para pelancong di Sandakan Sabah. Rumah menarik ini dari luar memang nampak macam rumah, tapi coba kamu masuk di dalam, rumah itu ada 2 tingkat. Tingkat 1 itu semua bagian pameran dan tingkat 2 pun bagian pameran juga, tapi ada macam tempat tidur begitu. Apa yang menarik pameran di rumah ini? Kalau kamu tahu di bagian tingkat 1 itu sebenarnya office. Dia punya kedudukan susunan kan, dia punya barang-barang tuh macam betul-betul office. Banyak gambar hitam putih yang ada dalam rumah itu. Banyak benda-benda pelik ataupun peralatan makanan. Macam piring, periuk, mangkuk, galas, macam radio, macam penaip apa itu yang menulis itu. Macam ada jam dinding jenama Modder buatan di Jerman, ada peti sejuk Calvinator, ada radio hitam brush buatan London. Pokoknya barang-barang di sana itu cantik banget. Hai. So saya sudah cari tempat itu di Google Maps dan inilah dia punya kawasan dia. Tengok sekeliling dia tuh memang betul-betul cantik. Ada lagi orang sana dia. Dan inilah dia punya kawasan dia. Saya tidak tahu bila tempat ini kan update karena post di Google, tapi inilah dia punya kawasan. Saya mana tahu ada ke rumah sana bawah itu. Ini mana? Udah suruh kau jangan berjalan. That is the house. Ada simbol dia lagi, House Agnes Kate. Cantik lah rumah dia. Okay, that's all. Macam menikmati suasana perumahan dan barang-barang etnik orang-orang kolonial. Gitu loh. So, gitu aja kisah untuk hari ini, sangat ringkas sekali. Dan anything you want to comment about this video, just comment at the comment below. Mau juga cakap English. Dan kalau kamu ada kisah story yang kamu saya cover lepas nih, sila komen di bawah. See you all at the next video. Saya Werni. Thanks for watching.